Монголин коьртачу гӀалина Улан-Баторна 50 километр гергахь Тува кӀоштахь кӀиран дийнахь схьаеллина Чингисханан цӀарах керла аэропорт. Иза йина Японин Ӏедало 65 миллиард японхойн иен барамехь ахчанца гӀо а дина. Иза ду 585 миллион доллар. Шен хьалхара рейс еш кема дахара Японерчу коьртачу гӀала Токио. Оцу дийнахь юха а деара иза. Аэропорт схьайоьллуш хиллачу церемонехь дакъалецира Монголин президент Ухнаагийн Хурэлсух. Цо лакхара мах хадийра шайн мехкан Японица йолчу политикан, экономикан юкъаметтиге. Керла аэропорт дуьнене араяьлла ков ду, уллехь хӀорд боцчу пачхьалкхан, элира цо. Аэропорт ян йолийнера 2013-чу шарахь. 2020-чу шарахь болх бан йолаелла езаш яра иза, амма и хан цхьана шарна тӀаьхьататта дийзира коронавирусан пандеми бахьана долуш. ХӀора шарахь керлачу кеманийн портехула 3 миллион некъахо чекхваларе ладоьгӀу оццул бен бахархой боцчу Монголин Ӏедалша.